Bonswar, i en plezir pour prezant ou en lot bilten nouvel. Nou konmans deswit avek bann gran tit ki domin bilten pour sa Dimans le 30 Zilyet. Dan bilten tanto, parti United Seychelles i kondann fason ki Komisyon Eleksyon pe fer son travay, an dizan ki sa komisyon pe travay dan lentere gouvernman. Se prezidan sa parti ki'n fer sa deklarasyon pandan zot rali ozordi apremidi. Departman Transpor lo Later in fer konsiltasyon avek bann zabitan dan kat distrik rezyon Sid e Was Mahé lo proze semen lakot ki pou konmanse byento. En nouvo rapor WHO i montre ki Sesel i parmi bann pei dan lemonn kot dimoun i konsonm plis lalkol. Serten bann viktim trafik imen in zwenn ansanm pour en dezennen kot Klib Katiolo, dan kad aktivite organize par ARID pour Lazournen Enternasyonal kont Trafik Imen. Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka in osi partaz son mesaz pour sa lazournen e dir ki konman en pti leta zil, Sesel pou kontinyen entansifye son zefor kont bann trafiker. E nou pas lo bann detay. Bann zabitan distrik Anse Royale, Takamaka, Baie Lazare, Anse Boileau in konn plis lo proze semen lakot Sid Was Mahé ki pou konmanse byento. Se Departman Transpor lo Later ki'n fer sa konsiltasyon dan bann distrik. Nou lekip SBC in swiv enn sa rankont zisteman dan distrik Anse Boileau. Sa rankont ti fer dan lasal manze lekol Anse Boileau. Ti napa bokou zabitan sa distrik ki ti asiste, selman en dizenn. Zot MNA osi ti la. Zot in konn plis lo proze semen Sid Was Mahé ki ekspekte konmanse byento. Sete Minis pour Transpor Anthony Derjacques e Sekreter Prensipal Departman Transpor lo Later Patrick André ki ti diriz sa konsiltasyon. Pour konmanse, Minis Derjacques ti donn detay lo sa proze ki pou fer an diferan faz. Sa proze se West Coast ek South Coast Road Project. Savedir nou pou refer semen sorti dan krwaze Montagne Posée, la Anse Boileau, pour ariv ziska kot Anse La Mouche. Anse La Mouche, nou'n fini konmanse, nou pou ariv kot lekol Baie Lazare. Kot lekol Baie Lazare, nou pou kontinyen ziska Lentandans, obor kot lotel, kot Banyan Tree i ete. E apre nou pou pran kot Courtyard Quatre Bornes, nou pou ale ziska dan krwaze Anse Royale. I apepre 17.2 kilomet semen. Sa i pa pou zis pour semen, me nou'n enkli trotwar pour SPTC, bann bus stop, bann bridges, bann culverts, bann lalimyer, avek osi pour elarzi semen kot nou kapab. Sa proze, nou'n fini ganny nou finans e nou'n fini ganny nou bid, savedir nou'n pas atraver POU Act. Dan sa bann bidders, nou'n swazir de kontrakter e zot ti annan depi an Zen pour 3 mwan, 3 mwan pour zot design, apre 6 mwan pour zot build. Nou konnen 9 mwan i vreman tight, selman nou pou sey fer li, apre nou ava gete ki mannyer nou ete. Dernyen sif ki nou'n gannyen, se apepre en pe par lao 400 propriyeter ki nou pou bezwen angaz avek pour sa kat distrik. 400 dimoun pour nou demann zot permisyon pour nou met trotwar lo zot bout later, ouswa pour elarzi semen, ouswa bus stop, ouswa lalimyer, par egzanp. Nou vreman pe fer sa proze ansanm avek pep Seselwa. Savedir i pa en proze pour transpor, i pa en proze pour gouvernman, i en proze pour nou tou. Pandan sa rankont, bann zabitan ti donn zot pwennvi. Ler pou fer lout, ou pou met koltar. Plas La Mouche in fini, in ariv Lans Koudble. Akoz zanmen met koltar dan sa bout ki'n fini. Nou ankor pe tantati tantata, nou transpor pe kase, Lans Louis napa okenn zafer PUC. Depi dan krwaze la kot Pierrot, ziska anler laba Mon Plaisir. Akoz eski nou pa kapab resirfas sa semen lo kote bor lanmer? Akoz nou pe tann en ta leskiz. Msye André i dir ki bann zabitan dan sa kat distrik kot zot in fer konsiltasyon, Anse Royale, Takamaka, Anse Boileau e Baie Lazare, in fer bann kontribisyon valab ki pou ganny konsidere letan pe finaliz konsep sa proze. Malgre nou pa'n ganny bokou dimoun, nou ekspektasyon sete annan plis dimoun, me kontribisyon i vreman, vreman lo en nivo. Ou war pour dir zot konsern ki zot annan e serten kontribisyon ki zot in anmennen, definitivman kontrakter ki pe fer design i pe take on board. Akoz zot in war pour dir sa bann zabitan, sa bann propriyeter, zot konsyan problenm ki annan dan zot distrik e ki mannyer zot osi zot kapab anmenn en kontribisyon ki mannyer pour amelyore. E ler i pou'n fini design son proze, nou pou retourn ankor kot zabitan pour nou prezant sa design, an prenan kont bann pwen ki sorti dan sa meeting konsiltativ. E apre, en fwa ki zot fini design, zot bezwen soumet li avek Lotorite Plan pour ganny laprouvasyon Lotorite Plan, apre la ki zot a kapab konmans konstriksyon. Prezidan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in kondann fason ki Komisyon Eleksyon pe travay, an dizan ki sa komisyon pe travay dan lentere gouvernman pour asire ki zot ranport prosen eleksyon. I ti fer sa deklarasyon pandan rally ki sa parti in organize, ki ti fer kot Mini Stadium dan lavil ozordi apremidi. Travay ki Komisyon Eleksyon pe fer pour rebaliz bann distrik e lentansyon sa komisyon pour annan en lot lalis voter pour bann Seselwa ki pe viv aletranze, i rezon akoz ki parti United Seychelles i santi ki sa komisyon pe travay dan lentere gouvernman pour asire ki zot ranport prosen eleksyon. Zot pe zwe ek balizaz distrik pour donn lavantaz LDS dan prosen eleksyon. Ler US i demann zot pour met nou lo komite balizaz, zot kategorikman refize e dir non. Zot pe fer en lalis voter separe. Zot apel sa dyaspora. Bann Seselwa ki reste aletranze. Bokou zot, plis ki 30 an, pa'n zanmen met zot lipye Sesel. Zot plan, sa bann dimoun pa pou bezwen desann Sesel pour vin vote. Zot pou al dan lanbasad dan sa bann pei, e laba zot pou desid nou lavenir. Lo sa size, ser frer Seselwa, nou demande ki annan en referendum. E si sa gouvernman i dir i annan sipor parey zot dir, fer referendum demen, nou ava konnen ki lepep Seselwa i santi lo sa size. Akoz sinon, United Seychelles pou lager lebra kase kont sa. Touzour dan son ladres, Dokter Herminie ti dekrir parti United Seychelles konman enn ki solid e dir ki zot pou ranport prosen eleksyon ki pou fer an 2025. I annan bann ki pe dir mon pa kapab vin en prezidan, ki mon ne pou kas lateras. Mon dir zot, tire, tire dan zot latet sa mantalite lesklavaz. Akoz 2025, US, en parti progresis e modern, pou al kree listwar. Nou lekip anba mon direksyon in plis ki pare pour pran kontrol State House e diriz sa pei. Apard ki prezidan parti, ti annan plizyer lezot manm US ki ti adres lafoul ki ti'n rasanble pour sa enn rally. Parmi ti dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ek en lot manm komite egzekitif sa parti, Dokter Marvin Fanny. Lalwa Lasanble i ganny aplike pour satisfer bann ki dan parti mazoriter, akoz Speaker pa kapab separ ant son rol konman Speaker e son rol konman en lider dan LDS. Mwan, mon konnen lepep pe note, mon konnen lepep pe zize. An 2025, nanryen pa pou geri zot douler. E an 2025, se lepep Seselwa ki pou blok zot. E se lepep Seselwa ki pou tey zot mikro, once and for all. Ler mon get sa lafoul, mon leker i zwaye. I donn nou sa kouraz pour kontinyen travay pour zot, pour kontinyen travay pour byennet nou pei. E nou mesaz i kler. Nou'n ganny ase avek sa gouvernman LDS ki pe zis tourn an ron e pe tat tate dan fernwar. Ler zot konnen zot pa kapab, sed laplas silvouple. US i ava montre zot ki mannyer pour kontinyen batir sa pei. Sa rally i enn dan en seri ki parti United Seychelles in organize pandan sa lannen. Ti osi annan plizyer artis ki ti la pour egey bann ki ti prezan. En nouvo vizyon, boutwa pe gete, lavi pe evolye, lide pe sanze. Sesel i klase dezyenm lo nivo Lafrik an term konsonmasyon lalkol. Sa in ganny resorti dan en rapor ki Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, WHO, in fek pibliye sa lannen. Sa rapor i idantifye konsonmasyon lalkol konman en fakter ki kapab anpes plizyer pei enplimant bann lobzektif devlopman dirab oubyen Sustainable Development Goals an 2030. Me o nivo lokal, i touzour annan plizyer defi ki anpes lenplimantasyon bann mezir ki ti'n met an plas an 2020 pour kontrol kantite lalkol dimoun i konsonmen. An realite, fodre nou dir lalkol i en drog li. En drog ki legal. Me petet en drog ki legal ki pe pli touy nou ki okenn lezot drog ki pe detri nou dan pei. E ler nou konmans koz fran, nou konmans met lalimyer lo zafer nou, actually, petet nou kapab war en danze. Manman i bwar, papa i bwar san kontrol, nou neighborhood pe vann sa san kontrol, laboutik i available, sosyete pe promot sa, be ki incentive ki nou pou annan pour nou war danze dan lalkol? Ler tou dimoun pe dir ou TGI Friday, nou ti nou porte, ou a dir nou ti porte, nou ti God, nou ti Bondye. Isi, tou le Vandredi, tou dimoun lo Facebook, nou pe kraze, nou pe look forward, so en leksitasyon ki vin avek lalkol. E parti en kiltir, i en fason ki nou sosyalize. E lalkol si oule, i what connects us. But by the same token, actually, prezan nou konman en pep, nou'n grandi pour nou depan lo lalkol, actually, pour nou deal avek stres. Konman ou war, bokou Seselwa i dir ou, you know, pa kas latet, you know, bann term, bann slogan ki'n vin si oule parti nou kiltir. E prezan, an realite, se bokou fwa nou deal avek nou stres, nou deal avek bann presyon lavi avek lalkol. Me ki prezan lalkol i fer dousman, dousman li, i promet ou en keksoz ki pa kapab vreman deliver ultimately. Pour dir honestly, dan imedyat, lalkol i vreman ed ou avek stres. I fer ou feel relax, i fer ou feel, you know, bliy ou traka. Me selman lannmen, parey tou dimoun i konnen, pour dir traka i la. E petet si ou kontinyen ranforsi sa pratik, be ultimately ou pou vwar pour dir nou devlop en depandans lo lalkol, e prezan li ki kontrol nou, li ki pou desid pour nou, li ki pou fors nou pour fer serten keksoz, be ultimately dimoun i konmans malad. Liver, dimoun i konmans malad. Kanser, dimoun i konmans ganny tou kalite problenm, vyolans domestik kot lakour, agresyon lo semen, i spill, pa le al travay. Ou realize bann dimoun ki annan tandans pour zot vin alkoholik, zot ki pli eksite about drinking. Lalkol actually fer zot eksite, fer zot feel good and how euphoria zot feel. So, for a while, zot pou bwar en pe plis, akoz sa santiman zot gannyen. Me at the same time, ler zot konmans depan lo lalkol, ou vwar prezan, sa anxiety ganny kree ler lalkol sorti zot lekor, zot konmans transpire, zot eksite, zot irite. So, demann zot plis lalkol pour zot feel good. So, sa feedback loop prezan ganny kree. Bokou dimoun i bwar lalkol, i vin deprese actually, you know, e ler sa mood i desann, e ler ou bwar lalkol, ou mood i monte, e prezan finalman ou war pour dir, be pour mwan feel good ever, I need alcohol. Ozordi le 30 Zilyet i Lazournen Enternasyonal kont Trafik Imen. Dan son mesaz pour sa lazournen ki anba tenm Zwenn tou viktim trafik, pa kit personn deryer, Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka in dir ki konman en nasyon, Sesel i reste angaze pour denons tou form krim miltinasyonal organize kont limanite. In azoute ki parey plizyer lezot pei dan lemonn, Sesel pa'n ganny eparnye avek trafik imen e ki kriz mondyal, konfli, irzans klimatik e deplasman inegalite sosyo-ekonomik pe entansifye bann risk trafik imen. In dir ki konman en pti leta zil avek resours limite, Sesel pe kontinyen entansifye son zefor pour konbat bann trafiker. En keksoz ki'n ganny edike klerman dan rapor Ameriken, kot Sesel in ariv lo premye nivo e osi premye Lafrik pour ariv lo sa nivo. In termin son mesaz an dizan ki en latansyon spesyal, eskiz mwan, in termin son mesaz an dizan ki en latansyon spesyal i bezwen ganny donnen avek bann madanm, zanfan e dimoun ki annan dezabilite akoz zot pli vilnerab pour vin viktim trafik imen. In osi lans lapel avek dimoun pour pa inyor bann siny trafik imen, pour ki personn pa ganny kit deryer. E zisteman, pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Trafik Imen, Lasosyasyon Drwa Imen, Lenformasyon ek Demokrasi, ARID, in organiz en dezennen pour bann travayer imigran dan pei ki'n viktim trafik imen. Sa ti fer ozordi apremidi Katiolo Club, Anse aux Pins. Tenm Lazournen Enternasyonal kont Trafik Imen sa lannen i, parey mon'n dir, pa kit personn deryer. Edom Chibudem, sorti Nigeria, i en migran ki'n viktim trafik imen dan son landrwa travay. I ti parmi plizyer lezot ki'n osi sibi menm sor e ki ti'n vin sa dezennen ki ARID ti'n organize. Pour son lavwa ganny tande, Msye Chibudem i dir ki i ti al raport avek ARID akoz i ti santi ki son drwa pa ti pe ganny respekte. You employed me, and on my contract, you're supposed to give me an accommodation. You didn't give me an accommodation. I fared for myself. At most times, I get my bus fare for myself. And these things were issues that you were supposed to provide for me as a migrant worker or as an expat working for you. Who do I complain to? You know nobody to complain to. The time you're supposed to do these things, you're working. Who will you call? At least they should have people like ARID, who the government can send to locations where people are working to ask them, how are they faring? Are you being treated nicely? Are your rights being respected with regards to your contract that you signed? These things are very, very vital. I dir ki par kont, i annan viktim ki pe pas dan difikilte e ki napa dimoun pour koz avek letan zot pe ganny abize par zot anplwayer. If you check what most migrant workers are suffering here, intimidation is part of it. You know, when somebody is coming from a country where you're coming to work to help your family, make the best for yourself, be a legitimate person, when they threaten you, then they'll be sending you back home. You don't want to work for us, you go, they use some slur words, dirty words, which I can't say on the camera. You feel so bad. By so doing, you don't want to speak. As a result of that, that is slavery. That is modern day slavery. En lot viktim i Maria Cristina Remoto, ki li osi in ganny desevwar e abize dan son travay. I'm just working. I did my all, I put all my efforts there. So, being a good worker doesn't mean you don't need a rest. So, 13 days working before off, it's not fair. For me, when you are a victim of human trafficking, so I feel the pain. The pain, the heartache, and, you know, don't belittle them because we need to support them. The pain and trauma matter, especially me. Like, I'm a mother of four and I cannot give them the, you know, the support financially because I don't have work. I'm still here fighting. Sef Egzekitif CEPS, Alvin Lawrence, ti osi la kot sa aktivite. CEPS i platform ki regroup bann sosyete sivil ki osi enplike dan lalit kont trafik imen, parey ARID. Lo son kote, Chairman ARID, Lucian Sofola, i dir ki i enportan pour manm piblik konnen e konpran ki i annan sa kalite trafik imen ki pe pase dan pei. I enportan pour fer piblik konpran pour dir i annan sa bann kalite trafik imen ki arive dan Sesel, parey enternasyonalman i ganny fer, akoz nou pa ganny eparnye nou osi, akoz nou annan en bon pe, e nou konnen pour dir trafik imen i pa zis pour sa bann labours, ki labour trafficking, me i annan zanfan osi ganny trafike dan son fason. So, tou kalite trafik. Me selman pour nou Sesel, laplipar i annan pour fer avek labour trafficking. Ou war? So, i enportan pour piblik konnen pour dir sa osi pe deroule dan nou pei e nou bezwen raporte ler nou war. Pour bann viktim, mwan mon pou dir zot pour dir nou konman ARID nou la, konman sa NGO ki pare pour debout obor zot. En madanm ki travay konman sekirite kot en letablisman divertisman Docklands in ganny blese grav lo en parti son lekor ozordi granmaten, pandan ki ti pe esey dezarm en zonm ki ti annan en kouto avek li dan sa landrwa. Lapolis in dir dan en kominike ki sa zonm ti pe konport li dan en fason dezord e menm menas bann travayer. Sa madanm 43 an in admet lopital Sesel e sa sispe aze 24 an, sorti Mont Fleuri, in ganny arete e pe ganny deteni an koneksyon avek sa lensidan. E ozordi ti trwazyenm e dernyen zour sizyenm edisyon Festival Lar ek Kiliner. Dan aktivite ki ti fer dan laplenn Berjaya, ganyan bann diferan konpetisyon ti resevwar zot pri. De pli gran konpetisyon sa festival i manze e labwason. Pour en dezyenm fwa konsekitiv, La Cigale i ganny konpetisyon labwason, en kreasyon Randy Aimable. E lo kote manze, se Dekenya Villa e ti annan partisipasyon de kwizinyen. Sa lannen, standar pour konpetisyon manze ek labwason in ganny dekrir konman enn pli o ki lannen pase, e ti osi annan pri pour bann konpetisyon sportif tel ki foutbol, volleyball ek taye. Konman pri, bann ganyan konpetisyon sa festival ti ganny larzan, lalkol, voucher, ekskirsyon e lezot ankor. Trwa dimoun ki'n kontribye anver lar Pralen in ganny rekonnet pour zot travay. Sa bann dimoun i konpri ekriven, artis e osi koudriyez. Sete zot bann manm fanmir ki ti kolekte zot pri dan en sware ki'n organize dan kad Festival Lar e Kiliner. Lanatir ti tenm dezyenm sware gala dan kad Festival Lar e Kiliner. Dan dekor sa sware ki ti fer kot restoran Le Laurier, ti annan fey palm, pye bannann, labouzi, bann keksoz ki fer rapel kiltir Sesel. Bann dimoun ki'n kontribye anver kiltir ek lar Pralen ti osi ganny rekonnet dan sa sware. Sete zot manm fanmir ki ti kolekte zot pri. Defen Samuel Accouche, ki ti en solda dan Dezyenm Lager Mondyal, i byen koni pour son bann zistwar lo Soungoula, Frer Zako ek Foxy. En zour, en Soungoula ki ti apel Jack Pota in tande ki pli zoli fiy dan sa parwas i sa manmzel Renar ki apel Renais. Soungoula i dir dan li menm, "Mon a fer mon posib pour mon al vwar sa pli zoli fiy ki annan isi." Sa ti en ekstre son zistwar ki ti ganny rakonte lo radyo dan letan lontan, ki aksesib lo app SBC Leko. Lo enternet, i osi annan kopi liv zistwar, par egzanp, Gribouy Mistigri e osi Gaspar ek Ti Dyak. Lontan, letan ti dir ou dan Dimans, tou dimoun ti bennyen byen boner. Pe esper 7 er sonnen, tou dimoun ti asiz obor radyo, pe esper 7 er sonnen pour Msye Gilbert Coffin rakont sa zistwar, ekri par Samuel Accouche. In anmenn lazwa dan bokou lakour Seselwa. En lot dimoun ki ti ganny rekonnet pour son kontribisyon ti defen Alice Pool. De son travay ti dan legzibisyon pandan Festival Lar e Kiliner. E i osi byen koni pour son abilite konman en koudriyez. I ti montre koud NYS e fer serten travay lakoutir pour legliz. Tandis ki Msye Raymond Dubuisson i ankor byen aktif konman en artis. Son lakaz, landrwa kot i osi travay, i parey en galeri avek bann tablo akrilik, fler, zannimo ek bann levennman dan listwar. Son travay ti osi souvan paret dan bann zournal. Pandan sa sware gala, bann kontestan Miss Île de Palme ti prezant proze ki zot ti a kontan travay lo la si zot ganny kouronnen pandan konkour ki pou fer an Oktob. Parmi bann size zot ti anvi adrese i bann problenm sosyal parey drog, lansentman anba laz, lasante emosyonnel, tourizm, lanvironnman. Mon proze i lo bann zanfan semi-orphan isi lo Praslin, akoz ki mon'n perdi mon manman a laz 13 an, e i pa fasil, akoz mon trouve ki annan bann zanfan isi lo Praslin ki letan zot perdi enn zot manm fanmir, espesyalman zot paran, zot pa konnen ki zot pou fer. Mon proze lo homeless, i annan en fiy ki mon obzerv li tanzantan, kot mon annan mon donn li, i annan en keksoz. Selman, i pa pe pran sa responsabilite ki i bezwen. Normalman, i bezwen en pe plis lafors, e mon a en bon pe dimoun osi pour sa. Sa sware gala i osi lokazyon pour bann stilis demontre zot abilite avek bann stil ki annan pour fer avek lanatir. Nou pe demontre en koleksyon tie and dye, representing en pe nou flora avek fauna, nou zoli lanmer, e actually fabric ki'n ganny tie dye Praslin menm. I poplin ki nou'n servi avek bann doublir anba la. Mon bann lenz, mon koud mon menm. Parey i annan dimoun ki pran lo order, mon fer, mon voye, and then mon design mon menm, i annan dimoun ki aste. Lannen pase, sa sware ti koensid avek lasemenn tourizm ki ti donn sa levennman en pe plis lanpler. Menm sa, organizater sa levennman, Sybille Cardon, i dir i byen apresye partisipasyon tou dimoun e ki bann tel aktivite koumsa i enportan pour Praslin. I en fason pour vin tou ansanm. So, pas en moman agreab, ou forget about tou sa bann problenm ki annan. E sa lannen ti lanatir. Met palm trees anndan, pye bannann. I bann keksoz ki lokal. Nou pa'n fer vin nanryen pour fer nou dekorasyon. E se la ke nou termin nou bilten nouvel. Mersi pour ou ki'n fidel avek nou e bonswar.